Arambay Tengol gi cherol amana karigumba khara khangalakli madudi hauzik ireibak asida yum kai maina chaktuna relief camp da leiriba misimina nanglibasigi mitki pi fawa koktringai sida lok sabha gi election tawni haina langkhat naraglibasi matang chade hairi athubada NRC sana handuna border fencing ningthina tawduna BSF na ngak selhanbiyo kuki militant singa lainaribasu asi lawthoktuna action lawkhatpiyo aduga hanagumna ing tappa ireibak am oirba matungda election tawbiyo hairi Arambay Tengol gi cherol asina makha tana hai karigumba hairiba sing si tabidana thabakta onthoktrinngai election tawraklabadi Arambay Tengol gi oinadi election yauroi haina Arambay Tengol gi control room operator na khudek piduna thadorakba cherol amana khanghalakli